Ndakulandirani nonse mu video y'embirira ya HTML tutorials. Zina langa ndine Chris Farao, ndipo mu video iyi ndikutengerani kukupasani ma tools amene amafunika kwambiri tikafuna kuyamba web development. Sizovuta ndizophweka kwambiri chifukwa ndizipanga zinthuzi kukhala za simple kwambiri chifukwa ndizifotokoza mwa direct komanso mophweka kwambiri. Information imene ndizokupasani ma videos amenewa mutha kumapezanso straight pa website yanga iyi ya divaChrist.oowebhosthub.com. Okay, just go straight, just search on the internet divaChrist.oowebhosthub.com and this page will pop up. Okay, yeah, kupanga website si zinthu zovuta yayi, ndi za simple. Mwina anthu ena mukhoza kudabwa kuti ma website ntchito yake ndi chani. Okay, ka short tip chabe, ma website ndi njira imodzi imene anthu amapanga business online. Pali ma business osiyanasiyana amene anthu amapanga online kugwiritsa ntchito ma website. Ndipo anthu akupanga ndalama zochuluka kwambiritu zoti kuti ndizokweza inenso imene simungakhulupirire mkhono mwanga ndikunamiza, koma anthu akupanga ndalama thousands of dollars per day chifukwa chokukhala ndi website. Apa ndafotokozapo ma examples atatu okha amene anthu amagwiritsa ntchito ma website awo kuti apange ndalama online. Njira yoyamba ndi ndafotokoza apa kuti amagwiritsa ntchito affiliate marketing and affiliate links. Njira iyi ndi njira yophweka kwambiri ndipo ndi njira simafuna ndalama zambiri. Chinthu chimwe chimene chimangofuna chongoti ukukhala ndi website basi. Wakhala ndi website umapanga join ma affiliate links ndipo umachuza kuti ufuna uzipanga promote chani. Bese akafuna uzipanga promote ma game downloads, ndoti ama game aja angokupasani link ndoti mukuyipanga paste mukaika website yako kwanu kuja yongonesa anthu kuti apange download here, then mukangobwera ndikupanga click on that download button and ngopezeka zoti upanga download stuff ija popo chiyonse chatheka bwino bwino, then amakupasani ndalama. Ndipo makhala ma channel osiyanasiyana, ena amatha kupanga mwina $4 per download up to ena amafika pa ma $10 per download. Let's say for example munthu mwina pa tsiku paja amadownload anthu okwana mwina 10 or 20 potha omwe zopanga ndalama zangati, ndalama zambirimbiri. Okay, ndi mmene mutangodusiramo koma nkhani yakulu ndi tikukambirana mmene tingapangire ma website. So tisanayambe kupanga ma website athu timafunika zida zogwiritsa ntchito tipanga ma website. Ndiye chida choyambira kwambiri chofunika ndi editor. Editor ndi pamene timalembera makodi athu. Okay, you can see I can write my code here. Okay, these are not really codes, these are just examples because tipanga za makodi eni mu tutorial yachiwiri mmene mutimene tiyambeza serious ntchito yeniyeni. Video iyi ndikukupangani kuti mukhale okonzekera, mukhale ndi china chilichonse chofunika kuti tikamayamba tizingoyenda bwino popanda vuto lililonse. Okay, ndenda kuti chofunika kwambiri yambira ndi notepad. Okay, mukhoza kugwiritsa ntchito editor yina iliyonse komano ine ndimakonda kugwiritsa ntchito notepad++. So inonso mwina mundakhala ndi moyo woti mugwiritse ntchito notepad++, sikukhala bwino kwambiri foti ndi kuti zenda limodzi. Okay, komanso anthu amene mugwiritsa ntchito makompyuta a Windows munapanga install Windows operating system mulimonso built-in editor amene ali notepad++. Mukhoza kugwiritsa ntchito not notepad++, but notepad. Mukhoza kugwiritsa ntchito amene kupanga type wa code chabe kuti mmene amaonekera chanchali samapasa chikuka kwambiri ngati notepad++. Pamene notepad++ ndoti anapangidwa special kuti ndi programming ndi ali ma features ambiri as you can see kusiyana ndi notepad 1PC kale. Okay, koma onsewa
mutha kulimbira akupatsani ma same results. Zimene ziti zioneke mukayuza Notepad++ ndi zimene ziti zikaoneke mukayuza Notepad MPC ndi chimodzimodzi, palibe kusiyana kulikonse. Chinthu chachiwiri chofunika kwambiri ndi web browser. Aliyense akuyenera kuti akhale ndi web browser mu PC mwake kapena mu foni yake, chifukwa choti makodi amene titi tizilemba uku pamafunika kuti tizapanga test ku web browser uja kuti tiziona kuti website yathu ikuoneka motani. Okay, ndiye zimenezo ndinakupangani kale lenje kuti musavutike nazo kwambiri, chifukwa mukhoza kupanga check ma kana kuti mukhoza kupanga download matools awa, especially Notepad++, foti mwina mukhoza kupeza zobweka ntchito kuti mupeze kusiyana ndi browser, foti browser amapangidwa kale install mu PC iliyonse komanso mumafoni. Nde tikabwera ku website yomweyi, mukabwera ku website yenija, m'munsi mwenimweni muzapeza apa pene tazipanga lenje kuti ngati mufuna Notepad wa Windows phone ndikuyala payo, mukangopanga click on this download button, then starting yambopanga download pompopompo. Okay, amene simuli ndi ma smartphone a Android mukhoza kungopanga click here and mupanga install. Nde website yake ndi icho ndinakupasani kaleja kuti devercrust.003hostapp.com. mukangobwera uku ndiye kuti pa first page mupeza zitizo, mupeza zimenezi. Okay, mupeza zimenezi. Then mukatero mukuyenda kuti mupange install mu phone mwanu kapena mu computer yanu. Komanso imagine omweyo mwina mukhoza kupeza kungopanga search pa internet, koma apa ndinangopanga kuti ndimangofuna kuti zinthuzi zisakupaseni ntchito kwambiri. Okay, iyi ndi free education, ndikuyambira kuphunzitsa kuyambira kumambiriro kwenikweni mpaka kukafika kumapeto, until nonse mutakhala ma expert popanga ma website. Okay, ndiyesize kuona level ya education ya munthu ndifuna yake ndapanga special ma tutorials awa kana kuti phunziro lili la chichewa kuti muone kwina kulikonse phunziro limalipanga mu English, ndine ndikusakaniza ndapanga English. Amene amakonda kumva kapena amakonda zinthu za English aziona ma tutorials a English, amene amakonda mwina ena ake kumva kwa English maziwabe poti programming itazina imakanga ndi mavutira kwabe, amakonda kumva mwina chichewa ndi chimwe mavabwino, ndikuti ma tutorials awa akuthandizana kwambiri futi ndizingokamba mchichewa ndizingotsani makodi okhawo ndi amene ali mu language yake ya HTML, komano kufotokoza ndizofuna mchichewa kuti muzimvetsetsa mosavuta. Okay, nde ndikupemphani kuti pamene mwamba kuona ma videos amenewa mupange subscribe ku ma YouTube channel njenge yoti ndikatulutsa video iliyonse izikupezani ndipo muzionera tayabwino. Ndipo chimene ndikupemphani njoti muzipanganso check ma emails anu pafupi mangati wapanga subscribe, foti ndizatulutsa video iliyonse ya video pa topic iliyonse imene tikuyamba nthawi imeneyo almost week iliyonse. Okay, nde website ndimeneyi mwina kungopita kuchina website imeneyi ndikuti information yonse imene izipangidwa alenje even ma tutorials videos muzizipeza kuliko muzizipeza kumeneko. Okay, ndanake kuti sinanganene Chris Fail. Tikumananso mu tutorial yotsatira imene tiyambe coding yeniyeni. Zikomo kwambiri.